Метте цхьа Делан рицкъ а хилла, со цу дарже кхачира. Уьш а ца кхочуш бисира. И гамо ю-кх цара соьца лелош верг, и мостагӀалла ду-кх цара соьца лелош верг. Кхин цхьа хӀума а дац. А уьш шадерриш мардарханаш. Шадерриге мардарханаш. Иштта и бахьана долуш, шаьш дегӀана, ватан чекх баьлла, со президент ма хӀоьттинехь дегӀана, милли шадерриш тӀе кхайкхина. И Басаев вице-премьер хӀоттийнера ас. И Удугов вице-премьер хӀоттийнера ас. Закаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Гилаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Яндербиев, ас цунна новкъарло еш хӀума а дацара, делахь а, цо ша хилла президент ву шена, эхь ду дегӀана, хӀинца дарже вахча, аьлла дегӀана, и накъост ца хилар, ца хилар. Берриг а бен болх хилла накъостех дӀахӀиттийнера. ТӀаккха царна ца лаьара и болх бан, шаьш шолгӀа а болуш, царна шаьш хьалхара хилийла лаьара. ТӀаккха дегӀана уьш дӀабуьйлабелира и шайн ямартлонаш, тешнабехк, новкъарлонаш, низамах дохар лело дегӀана. ХӀоранна шайн телевиденеш яра, хӀоранна шайн дегӀана некъ бара, хӀоранна шайн дегӀана идеологи яра, хӀоранна шайн политика яра. ТӀаккха дегӀана гӀазкхаша юкъа, Березовский гӀара, цаьрца дегӀана берта боьлхуш, цаьргара копейкаш йохуш, цаьрга телевиденеш йохкуьйтуш, цаьрга дегӀана сотовый связаш йохкуьйтуш, цаьрца дегӀана, и суна новкъа хилчхьана, цаьрца берта бахара, и Удугов вахара, и Умаров вахара, и Закаев вахара, и Махашев вахара, и Басаев вахара. ТӀаккха шовшера дегӀана, массарна а хууш дара, и Березовский вара оху чохь нах лечкъойтуш верг, нах иракойтуш верг, оху чохь дегӀана и зулам, низам дохийнарг, и хӀокху тахана тӀепеначу тӀаман кечлуш верг Березовский вара. И шайна вуй хууш а, вай халкъана а, вай Даллана а, динна а дуьхьал уггар боьха стаг вуй хууш а, цуьнца а берта бохура уьш, и суна новкъа хилчхьана, суна новкъа хилчхьана. ТӀаккха а дегӀана, цу гӀазкхаша шаьш берта а оьхуш, цу гӀазкхаша шаьш гергарло лелош дегӀана, сан бехк со дегӀана гӀазкхашка переговораш бахана, со гӀазкхашка дегӀана барт бан воллуш ву бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, дӀо дегӀана, цхьа бусалба динца, цхьа ийманца, исламца дегӀана цӀанбелла, нисбелла дегӀана, вовшахкхеташ йолу и жамаӀат тобанаш дегӀана, царна тӀе а оьхуш, уьш Ӏедалан низамах бохош, уьш пачхьалкхан низамах бохош, уьш президентан дуьхьал бохуш, цаьрга дегӀана, Масхадов дегӀана шарӀ хӀотто воллуш вац, иза дегӀана демократический пачхьалкх хьо воллуш ву бохуш дегӀана. И хӀуманаш дуьйцуш, значит, и кӀентий дегӀана, низаме бахка ца буьтуш дегӀана, цӀеначу бакъонца дегӀана Ӏедална, пачхьалкхана, президентна дуьхьал бехира. Низамах бохийра, низамах бохийра. ТӀаккха цу юххехула и цара лелийча ца Ӏаш дегӀана, хӀара Кадыров гӀар, и Ямадаев гӀар, уьш бара, уьш дегӀана цу гӀазкхашка дегӀана берта а бахана, хӀокху чохь дегӀана ваххабизм ю, хӀокху чохь дегӀана терроризм ю, хӀокху чохь дегӀана ваххабисташ тӀом бан беза бохуш, хӀокху чохь гражданский тӀом кечбан арабаьхна нах.